Yer me latela ma pe okwano en aye ber pien elwor tamo ni ka itimo gin-nu koni kimake-o. Dwe en pud okato akata jo ma kiro yat en ngweco ki lel ni gugoko gugoko yo kene. Ento lutela ma gin okwano en aye oweko jine ngo iyabo ngwec ki lele ki aya ma kube ca idongo ciling alip 500 itayi kenyo wek en tela me kwan ko. Wek agam nyer manonok ni latin eni wonne opwonyo ki gin acama en me kwo ni en aye oweko nyeko ni ka lapeny mo tye. Yin me acel ma iyera ni abikwongo ki telo yin, yaka atelli kekena, yaka abitel dano ducu. Myero en tye i kin dano ma Lubanga opwodo. Ladit eni nen calo bwura ojwayo. Yang eno ayi ikwano wang duki ot lum eno yin pe ikwano maber. Kare mo obino dumo leb woko Kitgum kene. Eh, di- yeah, yeah, this my first leg to come to open the hospital in Kitgum district. Kene, walk away.